La gente se ríe de él. Él llora hasta dormirse, pero al día siguiente, ¿qué es lo que hace? Practica. Y practica con un objetivo en mente: que no vuelvan a reírse de él. Un año después vuelve a Reno. Se sube al escenario y toca el mejor solo que haya escuchado el mundo alguna vez.